Assalamualaikum syedara. Ka pemuda Pancasila lom. Cukôp yo Aceh Merdeka awak nyoe. Alèh pakon yo that Aceh Merdeka? Neukalon sigoe peue ka geupeugah apa nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ali Kuba, Ketua MPC Pemuda Pancasila Kabupaten Aceh Utara, mengajak kepada seluruh masyarakat Aceh Utara, umumnya masyarakat Aceh, untuk kita jaga perdamaian Aceh dan kita rawat. Kalau ada pihak-pihak yang ingin memprovokasi tentang Aceh damai, ini kita berharap kepada pihak yang berwajib untuk menindak tindakan yang tegas sesuai dengan hukum yang berlaku. Salam perdamaian. Peace. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi syedara kon, sabe-sabe lôn peugah, nyoe memang na ureuëng nyang na di Aceh, peu kheueh jih ureuëng Aceh, peu kheueh jih kon ureuëng Aceh, meunyoe meurasakan yo Aceh nyoe geurakan keumbali, bangkit keumbali, bék duek di Aceh. Duek keudeh yue blah deh laôt. Ideh aman mungken. Hana soe ganggu. Nya meunan. Pakon uroe nyoe di Aceh bangkit lom? Na neuteupeue? Meurasakan geutanyoe sangat-sangat dikhianati. Sangat-sangat dijajah teuk. Rot syariat Islam jijajah teuk. Rot ekonomi memang beutôi-beutôi jipoh. Hasil alam geutanyoe jicok. Sampai uroe nyoe pakon geubangkit na kheueh nyan ureuëng Aceh. Jadi na ureuëng droeneuh uroe nyoe, lagée contoh pemuda Pancasila saat nyoe, watée geupeugah haba. Jeuet neupeugah haba, bék inoe di Aceh, bék urusan buet ureuëng Aceh. Nyang memang hase neukalon geurakan Aceh nyoe, neu ié mantong. Bah ureuëng nyoe nyang peubuet. Peu kheueh droeneuh ureuëng Aceh, peu kheueh kon ureuëng Aceh droeneuh? Sang bak lôn kalon droeneuh kon ureuëng Aceh. Ha? Cuma kadang meunumpang di Aceh. Sabab pemuda Pancasila nyan di Jakarta deh beulaku. Di Aceh hana beulaku pemuda Pancasila nyan. Tidak bermanfaat untuk rakyat Aceh. Hai mi hana manfaat untuk rakyat Aceh, peue pemuda-pemuda Pancasila tu? Hana beulaku pemuda Pancasila di Aceh. Woe keudeh blah deh laôt. Kamoe di Aceh beulaku untuk manfaat keu rakyat Aceh. Nyan tok. Taseb tasabar kan, 20 thon ka damé. Ka saboh generasi ka. Beuh, ka saboh generasi ka. Bék lé tapatéh haba-haba mamèh dari bansa blah deh laôt. Dum awak droe di Jakarta uroe nyoe ka muak dikalon peumeurintah. Siat peugah demo di daerah Jakarta. Ma geutanyoe ureuëng Aceh peue taduek lom? Bansa droe awaknyan mantong dipeuék beundera, na reuncana dipeuék beundera 17 Agustus nyoe di Kantiang. Meurasakan Indonesia nyoe gohlom meurdehka, belum meurdehka Indonesia nyoe. Jadi beuneutuoh neugara nyang ka meurdehka, nyang gohlom meurdehka beuneutuoh. Indonesia nyoe beutôi jih gohlom meurdehka. Meunyoe ka meurdehka Indonesia nyoe, rakyat ka seujahteura, ka makmu, hana meurasakan dijajah lé. Uroe nyoe bansa Indonesia mantong dijajah. Cuma nyang meurdehka cuma peujabat-jabat, mafia-mafia, koruptor, nyan tok nyang meurdehka. Tapi bangsanya tidak meurdehka. Kadang-kadang na konten-konten takalon dari Jawa, muak dikalon peumimpin droe cit. Peumeurintah droe. Sampai-sampai na jipeugah meunoe. Daripada lagée nyoe dijajah bansa droe, leubeh gét dijajah lé Belanda lom jipeugah. Jadi nyang keu lagée nyan lôn peugah syedara. Pakon ureuëng Aceh nyoe bangkit lom, geulakée lom meurdehka na neuteupeue kan? Lagée-lagée Jakarta, pakon demo siat awaknyan? Pakon keuributan di mana-mana di Indonesia nyoe, pakon? Karena ka muak dikalon peumeurintah Indonesia, maka lagée nyoe teujadi. 81 thon ka meurdehka, tapi mantong lagée dijajah lé Belanda. Sang bak lôn rasa leubeh gét ibelajar lé Belanda daripada dijajah lé bansa droe teuh. Ha, ka meuhat talawan ju nyang ngon Belanda. Meunyoe ngon bansa droe dijajah. Lé mafia-mafia, lé pejabat-pejabat droe teuh. Kiban cara talawan. Kadang na rôh keuluwarga di nan. Kon han sampai até talawan. Maka lagée nyoe teujadilah keributan di mana-mana di Aceh. Nyang keujeuet lôn harab bandum rakyat Aceh tanggai 15 nyoe, lôn himbau bandum rakyat Aceh beujadeh tagrak u Banda Aceh kiban cara. Ya, ban. Jadi ureuëng droeneuh nyang na modal, na moto-moto, neusumbangkan untuk neuba ureuëng Banda Aceh. Kadang meusti hanjeuet neujak droeneuh, neubantu deungon biaya bacut-bacut sapo untuk ureuëng nyang hana modal geujak keudeh. Nyan ban. Nyang penting tameusaboh. Apalagi aksi nyoe, acara nyoe di Banda Aceh, ulama ikeue. Kon apa-apa sabe teungoh, ulama. Sabab geutanyoe ureuëng Aceh payah ikot ulama. Han peue taikot lé gob. Ureuëng-ureuëng hana jeulaih, ureuëng nyang mita pangkat dan jabatan. Uroe nyoe payah tapeutunyok droe teuh bak ulama. Ya, nyata harab bak peumeurintah, hana peue taharab lé awaknyan. Memang jajah beutôi-beutôi. Beutôi-beutôi jajah. 81 thon ka meurdehka Indonesia. Peue ta nyang na maksud keu, nyang na manfaat keu rakyat Indonesia. Ha, leubeh-leubeh lom tanyoe khusus Aceh tapeugah. Kan? 20 thon perdamaian dengan Indonesia. Peue ta nyang ka tarasakan keu tanyoe rakyat Aceh. Bék lé tapeugah keu rakyat, meukombatan mantong, hana sép dibi, hana dipeusejahterakan. Aneuk yatim, inong janda, hana dipeusejahterakan. Keupeue tasaba lom? Ma jeuet lagée nyoe sabe-sabe dijajah teuh. Leubeh gét bansa Aceh bangkit keumbali supaya geutanyoe beumeurdehka udeb, beumeurdehka maté, beudeuek capeudong syariat Islam di Aceh. Ekonomi geutanyoe beuberkembang, rakyat bék teurasai jajah lé. Keunyan informasi dari lôn tuan, seumoga tanggai 15 nyoe beujadeh acara di Banda Aceh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Situasi mulai memanas.